Ua, ma, ma ka hoʻomaka ua noʻonoʻo e hana i kēia hanana no, no ke kaiāulu o ka hoʻōla o ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ʻike ʻia a i kēia lā, he moʻolelo ʻokoʻa loa. No, no ka mea, mai ka hoʻomaka, he mau haneli wale poʻe liʻiliʻi nā papa, like hoʻokahi papa mālaaʻo, hoʻokahi papa ʻekahi, pēlā aku. Kēia mau lā, he ʻekolu papa mālaaʻo, ʻekolu papa ʻekahi, no laila ke nui aʻe nei nā helu. Um, no laila, mai ka hoʻomaka ua noʻonoʻo e hana i kēia ʻano hoʻoulu kālā, akā ʻaʻole me ka manaʻo hoʻoulu i ke kālā he nui loa. ʻAʻole kēlā ko mākou noʻonoʻo, ua noʻonoʻo e mālama i kēia no ke kaiāulu. I hiki nā poʻe o waho, ʻaʻole o ke kaiaʻōlelo Hawaiʻi, akā nā poʻe ʻē aʻe e komo ma kēia hanana a ʻike i ke kuanaʻike Hawaiʻi, nā moʻomeheu Hawaiʻi, e lohe i ka ʻōlelo Hawaiʻi, hiki nā malihini ke hele mai a ʻike he aha nā mea Hawaiʻi o Hawaiʻi.